Чечек ҫыххи туянас вырӑнне йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшма май пур. Пӗлӳ кунӗ Чӑваш Енре иккӗмӗш хут ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртӗ. Укҫа-тенке Шупашкарти паллиативлӑ медицина уйрӑмӗнче сипленекенсем валли пухӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Акцие 5 ҫул каялла Мускавра пуҫарнӑ. Ася Штейн вӗрентекен чечек туянса тӑккаланиччен укҫа-тенке чирлӗ ачасене пуҫтарса пама, учителе вара класс ятӗнчен пӗр илемлӗ чечек ҫыххи парнелеме сӗннӗ. Пирӗн республикӑра ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа пӗлтӗр ирттернӗ. Унта тӗп хулари 9 шкул хутшӑннӑ. Акцие йӗркелекенӗ Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ. Вӑл йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшать, вӗсем республикӑра 300-ӗн. Пурте Шупашкарти паллиативлӑ уйрӑмра сипленеҫҫӗ. Саша Николаев 13 ҫулта. Чире пула вӑл тантӑшӗсемпе тан аталанаймасть. Пурнӑҫне ҫӑмӑллатма ӑна ҫимелли ятарлӑ хутӑшсем, эмелсем, юнра гемоглобин шайне тытса тӑмалли препаратсем кирлӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пин-пин ача шкулсене чечексем парнелеҫҫӗ. Эпир вӗсене чечексем илес вырӑнне чирлӗ ачасене укҫа куҫарса пама чӗнетпӗр. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ачасем хӑйсен ҫӳреме кӑна мар, сывлама та, ҫиме те пултараймаҫҫӗ. Ман шутпа, пирӗн вӗсене пулӑшмалла. Пӗлтӗр укҫа-тенкӗпе вырӑн таврашӗ, пие, сӗт хутӑшӗсем, кислорода тасатмалли аппарат туяннӑ. Волонтерсем кӑҫал та ашшӗ-амӑшӗнчен ытларах мӗн кирлине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫрен 38-мӗш шкулти учительсем те айккинче юлас темен. Сӑмах май, акцие кӑмӑл тӑвакансем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна тума Аня Чижова фончӗн сайтӗнче регистрациленмелле. Унта пулӑшу кӗтекен ачасен списокӗпе паллашма пулать. Пӗлӳ кунӗ акцие хутшӑнакан шкулсенче ыркӑмӑл урокӗсем иртӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен шучӗпе чечек илемӗ вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Ырӑ ӗҫ вара нумайлӑха чӗрере юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Екатерина Янгалакова.